Serkan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz yaklaşık olarak neredeyse 3 ay yakındır horlama protezi kullanan bir hastamsınız. Bir kontrol için geldiniz. Hazır gelmişken hemen böyle bir yorum videosu çekelim dedim. Çünkü bu tedaviyi en iyi kullanan kişi anlatıyor. Evet. Şimdi buraya gelmeden önce bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Hayatınızı nasıl etkiliyordu? Ne gibi çözümler aradınız? Sonra bize geldiniz, neler değişti? Bunları bir kısaca anlatabilir misiniz? Ben geceleri eşim sürekli dürterdi beni. Artık yatağımızı da ayırmak zorunda kaldık. Gündüz uyku hali çok kötü şekilde. Yani araç kullanıyorum. Zihnim karışık. Gerçekten yani anlatılmayacak duygular. Ama ben onu şöyle ifade ediyorum Serkan Bey. Şimdi uyku apnesi olan kişinin hani zihnin bulanıklığı deniz ya. Evet. Şöyle hayal etmemiz lazım. Yani böyle sanki o kişinin kafasından aşağı böyle bir tül perde koyuyoruz ve etrafı o tül perdeden görmeye çalışıyor. Yani böyle buğulu, sisli görmeye çalışıyor gibi. Aynen kesinlikle, böyle yaşıyor. Kesinlikle aynı şekilde. Yani nasıl diyeyim, hani sürekli bir uyku hali, bir dalgınlık, hani karşıdaki insanla da konuşamıyorsunuz. Yani evet, sanki dilim ağzımda kocaman gibi dönmüyor. Evet. Ama çok şükür 2 senedir sizi takip ediyorum. Peki bize gelmeden önce neler yaşadınız? Ne gibi tedaviler gördünüz? Uyku odasında kaldım. CPAP makinesi önerdiler. CPAP makinesiyle yatmak kolay bir şey değil. Onunla yattım. Fakat geceleri çıkartıp atıyorum. Kendim de diyeyim tabii, bilmiyorum. Sabah kalkıyorum, CPAP makinesi borusu yerlerde. Tekrar takıyoruz. Tekrar şey. Sonra bir profesör doktor bir hanımefendiyle tanıştım. Ameliyat dedi. Ameliyatın da çözüm olmadığını araştırıp baktım. Sonra sizi gördüm. Sizi takip etmeye başladım 2 sene. Daha sonra tekrar randevuleştik, geldik. Yani pek çok özür dilerim, çok inandırıcı gelmiyordu. Hani bir protezle bu kadar zor bir şey düzelir mi diye. Ama Allah sizden razı olsun. İlk takmaya başladığımdan beri hayatımda çok büyük değişiklikler. Neler oldu mesela? Ya gündüz uyuklamıyorum. Daha rahat sohbet ederken hani Ceren Hanım'a da söylemiştim. Ya gerçekten beynim ayrı bir çalışıyor yani. Evet. Uyku apnesi çok farklı bir şeymiş. Hayatımı çok etkiliyormuş yani. Evet, şu an ama her şey yolunda. Her şey yolunda. Çok, Allah razı olsun. Çok sağ olun. Tekrar duacınız. Sağ olun. Yani. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.